Школа лъугӀи. Гьеб ккола нилъер гӀумруялда жанир ракӀалда чӀолел лахӀзатазул цояблъун. Нахъехун хутӀула ургъел гьечӀеб лъимерлъи, гӀанчӀал хӀаял, лъазаричӀел дарсал, учителасул кьварараб гьаракь ва хӀеренаб гьими. Берцинаб горсеруда гӀумру дуй насихӀатгун нух битӀагиян кодобе кьола жив-живасул бажариялъул даражаялда къиматал лъураб, букӀинесеб гӀумруялъе кьучӀ лъезе бугеб документ — аттестат. Наступил долгожданный день. Сегодня вы получаете аттестат зрелости. Я вас поздравляю. Желаю вам всего самого наилучшего. Желаю, чтобы сбылись все ваши мечты. У нас на вас большие надежды. И я думаю, и всё это нам с вашей помощью и удаётся. Киналго школазул кидагосеб чӀараб гӀадат букӀана выпускниказул бал гьаби. Исанасеб 49-абилеб выпускалъ гьеб гӀадат дагьаб хисизабуна. Гьаб соналъ гьел къоял ккана бусурбабазул бищун хирияб Рамазан моцӀалде. Гьелъул адаб гьабун, лъималаз ва гьезул эбел-инсуца школалдаги дандбан хӀукму гьабуна батӀияб къагӀидаялъ берцинаб данделъиялдалъун тӀобитӀизе гьеб къо. Олимпиада бугониха, цони мероприятие кинаб бугониги, гьени арахалда бищун цей олан Мухтарил цӀар олан. Я всё время йикӀунан чӀухӀунха. Я точно знала, Мухтарги тун батӀичесул цӀар оларлъи. Кина бакӀалде ананиги Луизайилан олан. Всё время знала, гьай кӀияв чиясул гӀай цӀар айлинха тӀокӀасул айчӀунигийилан. Бывала уверена и всё время гордилась этим. Вообще, гьел гурониги хутӀарщинай лъабайго ясха, цо берцина, цо лъикӀа, цо яс бакьайчӀ йиги ятаниги, гьедина рукӀинин гьал лъабав ясил ккол дида будущем гӀумруялдаги, гъол васалги. Обычно букӀуна цо квеша чиясда хадув унин, цо къвариле чиясул повторять гьолилан. Этого не случилось. Гьал васал ана лъикӀа жоялда хадув, лъикӀа пикруялда хадув, цо кӀалдисан рукӀана. Дида айз кӀолал исана лъугьар гьаб анкьалго васалги ясалгиха, лъикӀа васалги, лъикӀа ясалги, лъикӀа будущее букӀинин гьал киназулгойилан. Конечно, заман арахалъ, къотӀно данде ккарахъ, бывают и такие случаи, здрастилан айчӀун, гьей, ягъасан учительница ячӀинигилан, гъохи нух хисара случаялги рукӀуни ратила. Но нужеда лъаз кколаха, лъимал, кида вукӀаниги, кина учительс нужее дарс кьолесги, кьоларесги, киданиги, кина букӀани замечание гьо ратаниги, гьадина щай ретӀарайил о ратаниги, щай кватӀарайил о ратаниги, дарс щай цӀаличӀейил о ратаниги, ва гьаркьалги гьоло калидорхсан уняхалъ, гьеб щай гьолийил о ратаниги, гьеб кинабго жо нужер берцин гӀумруялъе гӀолон. Хадубккун нужеца такрар гьайчӀун букӀине, нуж битӀар нухтӀасан ине рукӀине, нужер талихӀалъе гӀолон букӀанин жив-жив учителас оли рагӀил. Дида кколани учителас киданиги оли батиларо предвзятаха, цо гъомекъа ккезайзейил, гъуси къварилъиялъилан жо, кидани айзе оларо. Конечно, кутакалда халатаб заман буго школьный жизнь гьечӀищха, 11 сон. 11 сон жани, гьеб как одна семья. Цадахъги рукӀун гьале чан сон ананиги, нижер жакъа къоялъги ниж класс данделъули, цоцазул лъимал тӀувалиахалъ, къварилъи гӀатӀилъ ккарахъалъ, гьев бищун цес гӀагарав чи вукӀуна одноклассник. Бищун цес гӀагар чи. Даже бищун цес гӀагар чигун часто не, лично дунха так часто не сталкиваюсь и не встречаюсь, как часто я встречаюсь со своими одноклассниками. Дида ккола, кинаца нужеца лъикӀа тӀаса рищара нухада, нужеца, нужго руги лъазеялин, прекрасный босун, лъайгун, бищун специальносталда рекъон, нуж ани тӀаги руссинин. Бищун гокьилан цонигияца учительсул нух тӀаса бищарани. Бищун гокьилан. ЦӀалиги гьавуро вукӀина, нухги тӀаса бищаро вукӀина, кикӀалда ругонаниги, гьавги хӀалихьата жо, гьавги къадара жо, кикӀалда ругониги цоцаца ккве нужха. КикӀалда ругонаниги гьани нижеда, школалда, росуалда квеша рукӀанин, гьа пулан хӀалихьат жо гьонин, пулан ракӀалда ватанилан ор жо рагӀиз. Бищун це ракӀалда щва ва дир учителасда, дида хъвазе цӀализе малъар учителасда рагӀилин аб жо. Гьесда рагӀулдухъ вукӀинаринил он. Дида ракӀал ккола гьеб гьол чагӀиги гьанигъо ккечӀо, цӀакъ лъикӀа лъималги рукӀан исана. Учительзабазе ва хасго цӀалдохъабазе бигьаяб букӀунаро гӀумруялъул цӀикӀкӀараб заман жаниб араб школалъулгунги, цадахъ цӀаларал лъималазулгунги, жидеего эбел-эмен хисарал учительзабазулгунги къо-мех лъикӀ гьабизе. Хириял выпускникал, дица нужеда жакъа баркулиоха нужее кодой щвараб цӀия документ, аттестат щиб баркулиого. Гьарула нужее щулияб сахлъи, цӀализеги нужеего бокьараб цӀализеги тавпикъ кьеги, цӀализе лъугьараб бакӀалъги гьадинанго лъикӀал къиматалгун, лъикӀаб поведениего хьвадизе тавпикъ кьеги нужее. ЦӀализеги нужее бокьараб бакӀ цӀализеги рорчӀаги, цӀалун рахъараб мехалда рахъаги нужер лъикӀа специалистал. ЛъикӀа специалистал нужер рахъани, лъимал, нужеца хӀалтӀи балагьизе кколаро. ХӀалтӀуца нуж ралагьула. ТӀураги нужер ракӀалда ругищин мурадалги, кианиги нухги битӀаги. Гьединго дие бокьун буго баркал кьезе гьезда ракӀ унтун хӀалтӀара гьезулго, гьезул учительница Хандулай Магомедовналъе, гьединго СагӀадат Османовналъе, гьез киназего дарс кьурал учительзазеги. Гьезие дица гьарула щулияб сахлъи, нахъеги чанго соналъ гьединаб къуватгун, гьелъиезе тарбияги кьезе, гьезе лъай кьезеги, гӀемер саназ нуж гьединан хутӀаги. Хириял выпускникал, жакъа виновники торжества нуж ругелъидал, в первую очередь хочу обратиться к вам. С вами на самом деле было очень интересно работать. ЦӀалул рахъалъосананиги, гьаб художественный рахъалъосананиги, кищи мероприятия в школалда проводить гьолел рукӀананиги, без вас мы никак не обходились. Очень будем долго вспоминать Гамзатовасулги сценкаги жугьа церахъара. Это у нас останется в памяти. Так, артисталги рукӀана, цӀалдохъайги рукӀана, лъикӀа гӀадамал рукӀана бищун цей. Я надеюсь, нужер гӀасигу лъикӀа специалисталги рахъун, ниж постоянно нужедаса чӀухӀун рукӀинина, нужедасан лъикӀа гури хабарги нижеда рагӀиларилан. Школадаги раккиха, ани щи кколюгелги хиха, интересуйтесь школьной жизнью тоже, нужей нуха литӀизайги. Дицаги тӀоцес иргаялда баркулхал выпускникалда азул аттестат зрелости щвей. Гьеб кколха азул гӀумруялъ тӀоцессе ответственный шаг аз гьолюгел оржо. Щилан алисал лъиязул рахъалъан айил 7 сонлъ дица рукӀанал. Дида кколха дица 7 сонлъ малъаржо гӀадада кечӀиназулило. Аз оправдать гьона ази кьура дарсалги, малъара жоги. Хадубккунги хьул бугоха кир ругониги, лъикӀа гурони аздасан хабар рагӀиларилан. Жакъа дие бокьун буго БатӀлай ЧӀортӀохъеб школалъа къватӀие уневги, 49-абилеб выпуск нужеда киназда баркизе. Жугьес иргалда бокьун буго баркизе цадахъ хӀалтӀилуги гьал нижерго коллегазда, учительзада, гьазул тӀоцеси къватӀие инуги гьал лъиязул жакъа выпускги нужеда баркизе лъабаздаго. МухӀаммад, дуе баркула. Первенца. Да. КӀиабилеб иргалда киналго выпускникалда баркула жакъа нужер гьаб байрамги. Нужехъ кодой щвара аттестаталги ратаги баракаталъун. Хаду-хаду щвелиги гьединго лъикӀа, багӀара щваги нужехъе. лъикӀа специалисталги рахъун, лъикӀа хӀалтӀухъаги рахъун, нилъерго район, нилъерго росу, ниж чӀухӀара лъикӀа хӀалтӀухъай специалисталлъун рахъаги рачӀаги нуж. Чи, нужее киназего баркала, учительзазе киназего сахлъи, гьадинан выпускникал къватӀире риччазе, нилъ чӀаго хутӀаги. Лъарал васал ва гӀурал ясал, гӀумруялде нухал ритӀаги нужее. ТӀоцейисе учительница ва классалъул руководитель, гьел ккола цӀакъ лъималазе рокьулел ва гӀумруялъго рекӀелъ хутӀулел гӀадамаллъун. Гьез цо цӀализе хъвазе гуребги, малъула гӀумрудул битӀараб нух тӀаса бищизе ва гьелде аслияб гали тӀамизеги. Щибаб лъимадул рекӀелъ лъалкӀ тола гьел учительзабаз. Нилъеда цебе кидаго, нилъеда умумуца абулеб батараб буго, гьав вас сахав вас вугин, гьай яс цӀакъ лъугьарай яс йигин. На самом деле, гьаб рагӀиялъул кӀудияб магӀна буго. Сахав васил абураб жо буго, гьелда гъорлъе ун кинабго лъикӀабщина, кинабго сахабщина рахъал. Ясазулги гӀодой риччайги, сабурлъиги гьебги. Жакъа дун цӀакъ йохарайго дир лъимал, гьадинал сахаватал, берцинал, лъикӀал лъимал лъугьун дида цересе ине рукӀин. Дун йохарайго, гьаб 7 соналда жаниб, дир лъималазулгун цониги ракӀ бакъвай, ракӀ хвей лъугьинчӀо. Гьел рукӀана действительно дунги йичӀчӀулел, дидаги ричӀчӀулел, цӀакъ гӀадатиял васалги ясалги. Дун йохарайго гьадинго, жеги гьел лъималаз нижер кьураб лъайги, нижеца малъанщинаб жоги оправдать гьаби. Гьез росана лъикӀаб балал, гьезухъе щвана лъикӀаб лъай. Гьеб лъайгун гьел къватӀире ине рукӀиналдаса. ТӀоцебе дица абила, Луиза, классалъул хӀалтӀиги, гьалъ бачана школалъул хӀалтӀиги. Гьалъ тӀаса гьабсагӀат жаниб бищулеб бугеб профессияги учительсул буго пока гьадинан ракӀалда буго Луизада. Ай мекъи ккеларо, гьай, на самом деле, хӀадурай йиго, гьалда нухда бараб тӀех гьадин абун тер умумуца. Гьалда батиз буго школалда букӀанщинаб хӀалтӀи, гьелъие кинабго пайда, гьалъул кодоб щун буго уже кинабго. ЙикӀи гьалъул лъикӀ учительницаги яхъина. Гьедин ккечӀунани кинаб бугониги лъугьараб бакӀалда, гьалъие цӀакъ лъикӀавун букӀине ккола нижеда. Гамзатов нижер классалъул коллективалъул бищун кӀудияв гьудул, гьалмагъ. Гьесда лъала пашман къоги роцӀинайзе, дица абулев вуго, чӀезе гьавуна стабильно, кӀудияв махсаручиги, кӀудияв лъикӀав гьалмагъги. Гьесие цӀа бигьаго букӀина къватӀи арбакӀалда лъималазулгун нух батизеги, кӀудиязулгун нух батизеги. Я нахъе чӀечӀо, я цеве туркӀизе гӀамал гьечӀо. Золотая середина. Гьединлъидал гьесул киналго ункъилалги щуйлалги руго аттестаталдаги. Нух битӀаги дуе, дуе бокьараб бакӀалда ворчӀизе, тавфикъ кьеги. Гитинова нижер, умумуца абула, унго-унгояй умумузул ясалинал. На самом деле, йиго гьеб цӀаралъе мустахӀикъ йиго нижер Гитинова. Гьей классалда йигищ гьечӀищалигицин, цо-цо нух халайзе кколел хӀалалдаги йикӀунан гьеб гӀодове чӀарай, кидаго тӀехьалда тӀаде къулун, кидаго жиндаго тӀад хӀалтӀилей. Нужеда ккоге ай гьадинай йигилан, на самом деле, гьалъул буго жиго цоги лъабго нухалъ ракьулъги. Алдалъул махщел буго бокьараб роль хӀазе, бокьараб бакӀалда кинаб поручениеги алъ добровольно гьабула, цӀар берцинго, цӀар лъикӀго, киназего бокьулеб хӀалалъ. ЦӀализеги хорошистка, все четвёрки, пятёрки. Молодец, дуе бокьараб бакӀалда лъугьине тавфикъ кьеги дуе. Мухтар, дица восила, уже директоралъги абуна. Мухтар, на самом деле, нижер классалъул, школалъулги, цӀар Дагъистаналдаги рагӀизона, школалда, районалда гуребги. Гьесул буго унго-унгояб динияб рахъги, цадахъ цоцазе мешать гьечӀо, гьаб кӀиябго рахъ бачана Мухтарица, букӀине кколеб хӀал цоял-цоялъ мешать гьабичӀогун. Гьесул баракаталъун битӀахъе бицани классалда лъугьана букӀуне диналда рекъараб хьвада-чӀвадиги, гьесдасан дигоги щвана гӀезегӀан пайда. Сайгид, ца кьуна экзаменал на все 100 ан айзгицин бегьула. Молодец. Сайгидица вихьизавуна жив щивали. Молодец, Сайгид. Гьесда буго махщел, бокьараб кквезулги буго. ЦӀалараб жоги къватӀиб бахъизе гьанчи лъани же захӀмат кколев вукӀан вугин на самом деле. Но букӀун буго Сайгидил кӀвараб махщелги гьунарги. Саният, Саният, нижер классалъулго душа класса. Саниятида гьитӀинго лъалан, квешабги, лъикӀабги, кинабго батӀа бахъизе. Гьей дир кӀудияй кумекчӀужу йикӀана. Гьел лъималазе гьарулан замечаниял, дунгицин намерсун гьечӀун чӀаниги, гьадин щай буги, гъодин щай буги. Вот, действительно, цоги дир кӀияб чӀабали умумузул яс. Буго алъухъ киналго навыкал. Лъугьина алъул унго-унгояй медработник, гурхӀелги, цӀобги, киналъулго Саниятица пикру гьабизе ккола. Гьадин отзывчивая, боевая яс йиго дир Саният. Нух битӀаги, Саният, тӀурайги нужер киназулго мурадал. Дица гьадинан айла, цохӀо дир гурин гьазие тарбия кьеялъе нух квербакъулев ара. Гьазул умумуца абула, эбел йихьун яс йосе, эмен вихьун вас восе. На самом деле, эмен кинавасда хьвадичӀеб бугин, гьедин рукӀун васалги, эбелал кинал ругонаги, гъоздасан релълъун хьвадула, гъозда цадахъго релълъун хьвадула ясалги. Гьале гьадинал сахаватал ясалги васалги дида аскӀор рукӀиналдасагӀан дун жакъа йохараб къо гьечӀо. Нух битӀаги, васал, нужее, кьеги сахлъи, рачӀа школалде, къватӀи армиялъ кӀочон тоге нужеда, нужеда малъанщинаб ракь-ракьалъул гӀадатги гӀамалги. ЦӀуне кинабго. Хунзахъ районалъул БакьайчӀи Бокьохъеб школалъул выпускниказе 5-абилеб июлалъ рагӀалде бахъана 11 сонил халалъиялъул нух. ЛъугӀана школа анкьго цӀалдохъанасул. Щибаб школалъул рукӀуна цӀакъго лъикӀабин цӀар чӀвараб класс. Гьаб соналъ нуха регӀулел лъималги рукӀана цӀакъго лъикӀал. Гьеб классалъул анкьго чиясда гьоркьоб кӀигоясе щвана меседил медаль. Гьел рукӀана кидагосел гӀахьалчагӀи школазда тӀоритӀулел тадбиразда. Гьез росана республикаялъул даражаялда тӀоритӀулел олимпиадабазда тӀоцебесел бакӀал. Районалдаги жамгӀияб хӀалтӀулъ гӀемерго гьабулаан гӀахьаллъи. Жакъ буго нижер классалъул бищун рохараб къо. 11 соналъул итог гьабуна жакъ нижеца. Киназего щвана аттестатал. Дица баркула тӀоцебе дирго одноклассниказда гьадинаб рохалилаб къо. Гьарула гьезие жидеего бокьаралъув цӀализе аги, рорчӀаги гьел, ракӀалда ругел мурадалги тӀураги. КӀиабизе баркала кьезе бокьун буго директоралъе Патимат Хадисовнаялъе, нижер классрук СагӀадат Османовнаялъе, нижер ЕГЭялъе кумек гьабурал киналго учительзабазе ва гьединго тӀоцебесей учительницаялъе Ашат Расуловнаялъе. Гьарула дица гьезие киназего чорхое сахлъи, халатаб гӀумру, ниж гӀадал чанго поколение къватӀибе биччазе гьезие сахлъи гьарула дица. Дие бокьун буго бищун цебе баркала кьезе киналго учительзабазе, нижеда гьадинан дарсалги, гьадин лъикӀун дарсалги кьун, гьаб гьадин аттестаталги щун, ниж рохизабураб къоялде ниж рачӀинаби. Бищун цебе бокьун буго баркала кьезе СагӀадат Османовналъе. Гьелъ ниж къваридаб мехалъги кидаго рохизарулан рукӀара. Нижер ккарал квешал къиматал рекъезаризе учительзабазда аскӀой хьвадунги ниж рохизарулан. Ки экскурсиялъе ананиги СагӀадат Османовналъ нижее бокьараб бакӀалде рачунаан, нижее, дие бокьун буго ракӀ-ракӀалъ СагӀадат Османовналъе гьаризе чорхое сахлъи, ниж гӀадал лъикӀал лъимазе дарсал кьезе, СагӀадат Османовна, дуе тавпикъ кьеги. Гьединго первая учительница Айшат Расуловналъеги кьезе бокьун буго баркала, хъвазе, цӀализе нижеда малъаралъухъ. Дицаги бищун цебе баркала кьезе бокьун буго нижер школалъул учительзабазе, нижеда тӀоцебе хъвазе, цӀализе малъаралъухъ, нижее ЕГЭ кьезе кумек гьабуралъухъ. Гьезие киназего кьолеб буго кӀудияб баркала. Дие бокьун буго баркизе хириял учительзабазда гьаб праздник ва гьединго одноклассниказда. Ниж цӀалана цадахъ 11 соналъ. БитӀараб бицани, дие рокьула училизе нуж. Гьанчи дида лъаларо, щивгӀаги вукӀинел дун, нужги гьечӀого абураб. Ратила нужеда кьо, нижер тӀацӀцӀи махъара. Гьанчи тӀаса лъугьаха. Дие бокьун буго ракӀ-ракӀалъ баркала кьезе учительзабазе, гьез нижеда хъвазе, цӀализе гуронани, гьез нижеда малъана лъикӀаб квешалдасаги батӀа бахъизе, гьез нижее кидаго гӀакълуги кьолеб букӀана, кьезеги кьолеб, кинан битӀараб нух бищизе кколебали букӀинесеб гӀумруялда. Дие бокьун буго баркала кьезе тӀоцебе нижеда цӀализе малъарай учительницахъе, ГӀайшат Расуловнахъе, хадуб бокьун буго баркала кьезе СагӀадат Османовнахъе. Ва бокьун буго гьезие гьаризе сахлъи, рохел, аваданлъи. Школалдаса жеги выпускникал къватӀире ун рахъиналде классазда гӀодор чӀана цӀиял лъимал, гӀисинал цӀалдохъаби. Гьединаб хӀалбихьи Россиялъул школазда чанго соназ цебе гьабулеб букӀана. Гьелъ кьолеб хӀасилги лъикӀаб буго. Исана тӀоцебе школалда рачуни лъималазе хӀадурлъиялъул курсал гьойил руго. Гьеб основном дицагоги гьола, гъол первый классалда рачӀин руй лъималазул учительницалъ гъолъги гьолха. Гъойги учительницалъулги ознакомить гьунги рукӀине, цо школалъулгун знакомство, школалда цадахъ цӀализе рачӀине, цо классалда рукӀин руго лъималазулгун лъай-хъвай. Гьезда гъорлъ руго лъимал, военнослужащиясул лъималги руго эни гъорлъги. Нижерго садикалда рукӀара гьедин лъималги руго. Гьанчи дида кколаха гьезул гьеб жо результатги исана бихьизайилин. ЛъикӀай щукӀун юги курсал гьун, квешай щукӀун руги. Россиялда гьеб практиковаться гьун букӀан никӀого, нилъер районалда букӀинчӀонигиха, нижер школда исана нижеца тӀоцей гьолей юго. ГьабсагӀаталда 12 чи вуго нижер дарсад гӀодов чӀара. Каникулазде лъимал аралго, нахъ тӀамичӀого, школалда байбихьана ремонталъул хӀалтӀаби. Гьаб ахираб кӀиго соналъ директорлъун ПатӀимат ХӀамзатова ячӀаралдаса лъиего балъголъилъун гьечӀо гьаниб гьабураб гӀемераб хиса-баси. Гьале гьанжесалаги лъаларедухъ хисизабун буго школалъул азбар. Гьанчи гьале гьаниб лъезе нижерго выпускникал, васаца ахӀун бачӀан цо къоялъ, гьатӀин хадисунал щи кумекил гьайили нужее школалъе щил босилилан. Гьани перемена лъимал рукӀунаха ахӀуд рахъун, дой рекерун, ани рекерун, гӀодор рукӀине акцин гьечӀун, гьада ганчӀатӀ мухьотӀ гӀодор рукӀун рукӀунан, цо скамейкай гьон рокьиланилан, гьел нижерго выпускникас рачӀан гьал скамейкайги. Гьанчи гьекӀалдаги сверун букӀанха, сверун, махуцаги къара жани нухги гьечӀи, цо сиреналъул кӀалбазулги цӀур ракӀал рукӀана. Гьанчи гьел тӀаса лъикӀ вукӀине хайилан нижеца эниги, гьелеб учительзай жалго гъой магӀардеги ун, гьецӀоги бахъана, къуноги бахъана, эбги лъуна, эниса ракьги баччана эни, гьанчи нижецаго, нижерго рухӀаллъун гьеб формаги гьонха гьени. Нижеца алхудасаб гамачӀги осанха, нижед ракӀалд кканаха гьани мунагьал чурагийилан, Сакинат ГӀабдулатиповналъул гьаб бакӀалд хъвазе хъван гьале ракӀалда мемориальный мраморлъул дица заказ гьабун буго, парк имени Сакинат ГӀабдулатиповнилан гьаб жо гьайзеги дид ракӀалд кколаха чи чӀаго вукӀуни, нилъеда гъо ракӀалде щолев вугегӀан заманалда жани, гъо лъаваро къоялъ хӀалтӀи, гъой цейги яха лъан мегьуларо, гьани хадубккунги бачӀун гӀелалда лъазе ккола учительги кинав вукӀара, гьес нахъа таралъ хӀалтӀги, гьесул нухги кинаб нижо бачӀун гӀелалдаги лъазе, гьей пулана чӀужуялъул мунагьал чурагийилан айзе, гьаб лъезеги нижеда, нижер идея вуха гьедина. Гьеб дид ракӀалд кколаха 1 сентябралда нижер гьебги лъун бахъинин, гьел тӀаса хадув лъимазе линейкаги гьон, гьаб щай лъуралиги, гьаб гьазул бугелъиги, гьаб кинабго жо цӀунизе, гьайзе, хадубккунги кинабниги цӀалдохъада тӀадавулъиги, гьеб кинаб жоги бичӀчӀизайилин, гьаб бакӀалдаги лъезе, лъабго скамейкаги заказ гьабун буго, гьакӀалда гъотӀода гъоркь лъезе. Гьаниб переменалъги, хӀухь бахъуда къватӀир ругегӀан заманал жани, лъимал гӀодор рукӀине скамейка гьаниб букӀинчӀоха гьедин жо. Гьанчи нижее гьеб лъезеги, гьеб гьайзеги ресги щвана, Бичасичани 1 сентябралда гьеб жоги нижехъа лъугьинаха.